ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯡꯈꯩ ꯊꯥꯒꯤ ꯔꯥꯁꯤ ꯐꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯚꯤꯌꯨꯋꯔꯁ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯇ꯭ꯌꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯚꯤꯌꯨꯋꯔꯁ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯇ꯭ꯌꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯏꯛ ꯁꯦꯌꯔ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯧꯅꯥ ꯍꯥꯞꯀꯠꯄꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯊꯝꯖꯔꯤꯕ ꯀꯌా ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯥꯔꯟ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯃꯆꯥ ꯀꯪꯂꯩꯆꯥ ꯑꯃꯅꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯅꯣꯂꯨꯛꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯃꯦꯠꯁ ꯌꯥꯡꯈꯩ ꯊꯥꯒꯤ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯌꯥꯡꯈꯩ ꯊꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥꯗꯤ ꯌꯥꯅꯅ ꯆꯠꯄ ꯊꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯜꯂꯤ ꯆꯪꯒꯗꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯜ ꯇꯨꯡꯁꯤꯟꯕꯗꯤ ꯈꯔ ꯋꯥꯅ ꯇꯣꯛꯂꯕ ꯌꯥꯏ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯃꯍꯤ ꯂꯥꯡꯒꯗꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯒ ꯈꯔ ꯇꯣꯏꯅ ꯈꯠꯅ ꯆꯩꯅꯕꯁꯨ ꯊꯣꯛꯂꯕ ꯌꯥꯏ ꯆꯦꯛꯁꯤꯜꯂꯨ ꯑꯄꯥ ꯑꯄꯨꯟ ꯅꯪꯕ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯂꯩꯌꯦ ꯂꯩꯔꯝ ꯑꯍꯨꯝ ꯂꯥꯡꯈꯩ ꯃꯇꯣꯟ ꯑꯍꯨꯝ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯑꯣꯟꯕ ꯂꯥꯇꯣꯟ ꯑꯃꯗ ꯍꯥꯞꯂꯒ ꯃꯩꯔꯥ ꯑꯍꯨꯝꯒ ꯗꯈꯤꯅꯥ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯄꯣꯛ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯀꯣꯔꯣꯍꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯁꯨꯔꯖꯗ ꯄꯥꯅꯕ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯄꯥꯈꯪꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯩ ꯑꯄꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯑꯅꯧꯕ ꯈꯪꯅ ꯆꯥꯟꯅꯕ ꯃꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯕ ꯌꯥꯏ ꯌꯦꯛꯅꯕꯗꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯛꯅꯕꯅ ꯂꯥꯛꯆꯕꯗꯤ ꯉꯝꯃꯣꯏꯌꯦ ꯑꯆꯧ ꯑꯁꯥꯡꯁꯤꯡꯅ ꯆꯥꯟꯒꯅꯤ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯒꯗꯧꯔꯤ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯒꯤ ꯃꯔꯤꯗꯤ ꯈꯔ ꯁꯣꯏ ꯐꯠꯇꯦ ꯂꯩꯄꯥꯛꯅ ꯁꯥꯕ ꯉꯥ ꯑꯃ ꯉꯥꯅꯨ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝ ꯑꯍꯨꯝ ꯆꯦꯡ ꯈꯔ ꯗꯈꯤꯅꯥ ꯑꯃ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯑꯣꯟꯕ ꯂꯥꯇꯣꯟ ꯑꯃꯗ ꯍꯥꯞꯂꯒ ꯃꯩꯔꯥ ꯑꯍꯨꯝꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯡ ꯋꯥꯡꯄꯗ ꯊꯥꯗꯣꯛꯎ ꯌꯥꯏꯐꯒꯅꯤ ꯑꯋꯥꯡ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯆꯠꯄ ꯄꯥꯡꯗꯦ ꯐꯠꯇꯦ ꯑꯋꯥꯡ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯁꯤ ꯌꯦꯛꯅꯩꯌꯦ ꯑꯋꯥꯡ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯆꯠꯄ ꯑꯋꯥꯡ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯃꯤꯒ ꯈꯠꯅ ꯆꯩꯅꯕ ꯃꯨꯛꯅꯕ ꯐꯠꯇꯦ ꯑꯋꯥꯡ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝ ꯄꯥꯏꯈꯠꯄ ꯁꯦꯜ ꯊꯨꯝ ꯊꯥꯗꯕ ꯐꯠꯇꯦ ꯆꯦꯛꯁꯤꯜꯂꯨ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡꯒꯤ ꯂꯝ ꯂꯥꯞꯅ ꯆꯠꯊꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯉꯧꯕ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯐꯤ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯜ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯐꯤ ꯁꯦꯠꯄ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯗꯕ ꯃꯄꯨ ꯀꯣꯔꯧꯍꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯁꯨꯔꯖ ꯏꯄꯥꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯆꯦꯠꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯊꯧꯅꯤꯖꯧ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯥꯡꯈꯩ ꯊꯥꯒꯤ ꯕ꯭ꯔꯤꯁ ꯔꯥꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯌꯥꯡꯈꯩ ꯊꯥ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯔꯛ ꯆꯍꯤꯡ ꯅꯥꯏꯒꯟꯕ ꯃꯤ ꯈꯔ ꯈꯠꯅꯒꯟꯕ ꯀꯣꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯕ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝ ꯇꯧꯕꯗ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯕ ꯂꯩꯔꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯀꯟꯕ ꯊꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤ खरा चेक्सिल सेल थुमसु लाकबगा चटपना खरा हेबा था ओइगदौनि nga angauba ahingba maku panba ahumgi bachinda angangba angauba amuba machugi jeng maru amaba illaga ainuk tanga mapana tanga matakina ma maira ahum yaw na ipok tumita turel natraga kumdir thani atabu pokani laisabi pakhang singi oinani yamna kok saba charakta hindaiba mina yamna yaksinba thao mina tawgadori apam nungsigi lambida su cheksindrabadi kaina maisa lakba yabagi akiba lai thabak thauramgi oinani mayai oina pagani ayukta nungti nui pudingi lai machu ahum heiram ahum lakai maton ahum maira ahum takina amayaw na kachawa hattaba ayen pakunna makpokani koro hanbai pada nokchuk maikei asi pangde phatte nokchuk maikei asi yeknaiye nokchuk maikei asi asiba amasung atik akai maikei su chekpoi cheksillu nokchuk maikei asi da ama patheng da chatpa sel thadaba phatte yumdagi thabak ithang ilam lam na chathokpa matamda asangba machugi phi angauba machugi phi setpa sijinaba yamna kanaba oigani sidaba mapu oro hanba ipabu aibidi surjabu ning chietna ningjok thongni jok yai paga oigani ya dogi
iyang kay thagi mithun rasi matang da sumaya mamuk kami na sido iyang kay tha si iyam na apaba kanaba chapatba tawruba thawak thawram da mai pakjaba lal thum chapatba lam koiganba tha oina tawgado yamna kuina yamna thajadana namsinduna leiduraba nungaiba paw ama taraba yai mai ising nuksitagi khara akcheksinba phagani asok apan nangba yabagi akiba khara laiya laibak na saba mi ahum chak adum ahum airam ahum akhama ko ahum dakina ama maira ama yauka onthong wa wada thadu yai phagani laisabi bakang singi oinadi yamna phatte yaknaba masing yamgadori apam si kainabagi awa maisa langlaba yai marup mapang singdagi khara cheksinba phagani marup mapang ki saktamda yaknaba na pudong chaba loba yabagi akiba lai thawak thawramdasu yaknaba singi mijeng pataba khara lairaba yai ipok namita pukli na daga turet mapanda ayuk tanga pana tanga ama dakina ama maira ahum yaukat tharaga isinga isagi taba imiduda lay angawba pareng ama huklaga ita amasung ikaw nangna aigi awa ana ubi hauro si hairam nongpok mai kaya si pati bangdit nongpok mai kaya si yaknaya nongpok mai kaya da ama mating da chatpa nongpok mai kaya da layba biga muknaba ningay sakana ba pati maram amagi chataba yada duna chatpa tarabadi yot mati kamay sada loy yumdagi thawak inkhangi lamlap na chathokpa matamda napu machugi phi hakampal machugi phi setpa sijinaba yamna kanaba oigani sidaba mapu ibudo wakhang babu matam pumnamakta cheta dingjau thongni jau yaipa ba oigani adoni amuk iyang kay thagi karkatrasi ki matangda sumayap khagmina sido iyang kay thasi yamna charak chahing naiba aka akum naiba lal yamna chatkan ba mi khanagan ba yaknaba masing yakwan ba tha oina tawgadori sagai na tei chingasu khara toina ningai sangga naraba yai cheksillu ipok namita tangangi tan ahum hauraga tan aduda ki na taga koi khara taichillaga hui amuwada bijawo ayetpa pumnamak pokani hakchangni oinadi kwang mari chakhau mari nungai roi dawi ayuk yahau nganna hauba sajel sanaba yamna pai laisabi bakang singi oinadi yamna patte wakal yamna nungai taba thamoi sokwa thodo wa to khara mayok na ba yabagi akiba lai nungsi nungon ni lamida khudi khunan khara mayok na raba yai cheksil ima ibagi mari chu khara soi nongpok onba lato namada lapoi lapang chang thokpa ama ay guru ama ay ninga ama laklay maton ahum ay manamnay ba ama dakina ama mayra taret yaw na ipong namita pantoy bi ima dakat sawo ayat papun na magko kaniya loki nongchuk may kay chatpa patte pangde nongchuk may kay asi yak na iya asigi may kay asi nongpok atek akay nangganwa may kay sutoy nongchuk mai kaida thawak thawram anoba paikatpa sel thadaba patte cheksinba phagani yu thakpa sada makhong mari panba chaba patte yumdagi thawak inkhang ilam lapna chathokpa matamda angangba machugi phi urei ro machugi phi setpa sijinaba yamna kanaba oigani sidabi balem ima panthoi bibu pukning chetna ningjau thongni jau yaipa ba oigani adoki amuk iyang kay thagi singhara sigi matangda sumayap khagminasi iyang kay thasi yamna apaba ningba thunganba tawruba thabak thawrak khudingda da yamna daw yaganba chawkatba yumna lal thum jagatba tha hoina tawgadori sagai na tay singi oiba nungai taba pawdi khara taraba yai yeknaba su masing khara yamgadori nongpo onba lagi lato namada jeng kujok ahum lay matu ahum ay makal ahum lakay maton ahum dakina ama mayra ahum yaw na ipok na bita nongpok nito ipada ka jawo ayat pa pataba po kaniya lay sabi pakang singi oy na di awa
ana ayanana chatpa tha oina tauraba yai apam nungsigi labida thamoi sokwa thodokwa thok khara mayoknaraba yai cheksillu minadi yengthiba lainadi chanba tha oigadori thabak thauramgi oinadi yamna phai I amuba mitar makhaya bada chieng muttare hayama layama dakina ama aplaga chayom yupsillu yoma loiraga chayom aduna isada ahumla laga chayom du tudel ising achien bada thada ko ataba ko kaniya dogi nongpok mai kay asi hatte pangde nongpok mai kay asi yeknaiya nongpok mai kay da ama makhenga chatpa nongpok mai kay da anawba thabak thauram paikhatpa sel adaba phatte yumdagi thabak inkhangi lam lapna chathokwa matabda igok machugi phi sorarel machugi phi setpa chijenaba yamna kanaba oigani sidaba mapu nongpok ningthau ipabu matam pumnamakta pokning changna ningjau thongni jau yaipaba oigani adogi amuk yangai tha sigi kanya rasigi matangdasu mayam amuk khamina sido yangai tha si chaukhatpa kanaba achau asang singna chanba paudi nungaiba taganba ichak iral lepsinba mayamna sakhang maikhangba yumda lal changanba tha oina tauraba yai hakchangi oinadi ayetpa khara lairaba yai cheksillu khwang mari chakhau mari khara nungai roidori yaho nganna hauba hakchang sajel sanaba hakchangda nuksit chenba chinjak chadaba yu thakdaba haibadi mayai kaba pot sijenadaba yai phaba oigani nimmana taret chaba yamna kanagani adogi laisabi pakhang singi oinadi yamna phatte yumbal lambida khongga ba yade tungi punsida yamna kaiba lakba yabagi akiba lai cheksillu nungsi nungongi oiba lambida su khara chayetnaba laigani thabak thauramgi oinadi asum marak oina phagani nongpok onba laton amada chieng khara haigru ama haining ama haini ama lai ahum lai machu ahum lai phadibi ama dakhina ama haplaga maira ahum ga loina na konthong wang bada makha mai kei olaga thadu u ayetpa phattaba konama kokaniya awang mai kei asi phatte pangde awang mai kei asi yeknaiya awang mai kei asi atek akaya amasung asiba mai kei su thoi phatte ama mathenga awang mai kei da chatpa ahing yarekpa phatte yumdagi thabak inkhangi lam lapna chathokwa matamda angauba machugi phi napu machugi phi setpa sijinaba yamna kanaba oigani adogi sidaba mapu ibudo pakhang babu matam punamakta jetna ningjau thongni jau yaipaba oigani adogi amuk yangai thagi tulara sigi matangda su khamina si kari hairiba no haiba yangai tha si yamna afaba ningba thunganba tawru thabakta daw yagatba yumda lal thum changba chak iral lepsinba yaba tha oina tawgadori chakhau mari haiba kidney mari gi oiba nungaitaba amasung awaba kharadi mayoknaraba yai cheksillu nungsit kaba pot chaba sa yamna chaba mayai kaba pot sijenaba atte yaho nganna hauba akang sajel sanaba achamba chinjak chaba sijenaba yamna kanaba oigani tumba hippa matamda mon makhada nimmana khara thamba kanagani adogi laisabi pakhang singi oinadi mayai oina phagadori yeknaba masing khara yamlaba yai chekhinba phagani nungsi nungoni lambida khara asum toina ningai sangdanaraba yai mahai masinggi matangdadi yamna phai thabak thauramgi matangda ko khara sagadori adubu achau asang singnani changani mit maridi khara nungai roidori khango lato namada chak chadum ahum yatum ahum sai tingkhang ahum dakhina ama aplaga maira amaga konthong wangmada tatnaba numita thadu u yai phattaba punama kokani makha mai kei asi pangde phatte makha mai kei asi yeknaiya makha mai kei da ama mathengda chatpa migi yumda yairekpa phatte yeknaba singna khudong chaba lokhiba yabagi akiba lai makha mai kei da laiba
nupi nupaga yumbanaba yade yumdagi tabak inkhangi lam lapna tathokpa matamda asangba machugi phi angauba machugi phi setpa sijennabai kanaba oigani sidaba mapu mongba hanba ipabo chetna ningjau thongni jau yaipaba oigani ya adogi amuk hiyangai thagi Wrishik Rasigi matangdasu mayam khangminnasida hiyangai tha asi khara jarak jahing naiba wakal khara jarangnaba sel khara chatkanba tha oina tauraba yai yumda lal thumdi changani adubu ichak iral lepsinba nasinbadi khara wana thoklaba yai cheksillu sagai natai singi oiba nungaitaba pau khara su taraba yai khunu angauba ani wana tangga ama hailuk tangga ama maira ahum dakina ama yauna ipok namita sumangda mai nongpok olaga nongpok ningthok ipada kachawo ayetba phataba kokaniya adoki laisabi pakhang singi oinadi yamna phai apam nungsi labida nungsi mari cheksillu haiba lai yumal labida khongda ningbagi pandam lairabi singi oinadi yamna chanaba tha oiraba yai mahi masang tamliba singi oina su yamna pai yungi ahal lamal singi mari di khara soi hakchangi oina di joint pain haidi khutang chikwa chingbagi nungai taba khara leiraba yai nungsit chenba mayai kaba pot sijinaba phatte yahau nganba hakchang sajel sanaba yamna kanaba oigani adoki nokchuk mai kaya si pangde pate nokchuk mai kaya si yak nai ya nokchuk mai kaya si anek akai mai kaya su thoi cheksillu amam mathengda gari thawada khara cheksinba phagani yumdagi thabakki lam lapna chathokpa matamda angangba machugi phi pink machugi phi setpa sijinaba kanaba oigani taipang mapu sidaba nokuk ningthok ipabu ipabu matam pumnamakta chetna ningjau thongni jau yaipagani ya donggi amuk hiyang kai thagi Wrishik Dhanu Rasigi matangdasu amuk khangminnasida hiyang kai tha si apa phata ani yanana chatpa tha tauraba yai yumda laldi yamna changani adubu lal chatanabagi lambi chu laklaba yai sagai natai amasong kairoi lekai singa khara toina ningai sanganaba thoklaba yai asina maram oiraga apa apungi thawdok wathok khara mayok naraba yai cheksinba phagani laipakna saba nganu ama nga ama sa ama chak chadum ahum yot matek ama lai machu ahum nongko onwa laton da hablaga konthong wang mada tatnaba namitta thado u yai phagani ya laisabi bakang singi oinadi yamna phai marup mapang amasung angam mathau singi matengna aningba thabak thauram bakthok jaba ngamlaba yai apam nuksigi lambidasu yamna phai yeknabadi masing yamgani mina piba pot chaba thakpada khara cheksinba phagani thabak thauramgi oinadi yamna phai khamkaba yaba pibiri ipok namita laining thok sana mahida lapoi lapang chang thokpa ama langthai maton ahum ai manam naiba ama kachawo yaipagani ya donggi awang mai kaya si pangde patte awang mai kaya si yeknai ya awang mai kaya si da amam mathengda gari thauduna chatpa migi mayumda chatuna ahing yairekpa patte aki akhang nangba yabagi aki balai yumdagi thabak inkhangi lam lapna chathokpa matamda angauba machugi phi hangampal machugi phi setpa sijinnaba yamna kanaba oigani adonggi sidaba mapu laining thau sana mai ipabu pukning chetna ningjau thongni jau yaipaba oigani ya ayetba kokani ya amuk hiyang kai thagi makar rasigi matangdasu mayam khangminnasida hiyang kai tha si yamna kanaba apaba chawkhatpa mayamna sakhang maikhangba ikai khumnaba ningba kuding thungganba yumda lal thum changanba tha oina tawgadawri chawkhat lambida migi amangba thamoi sokwa yabadi taurunu maithiba lakpa yabagi akiba lai hakchangi oinadi sa nga yuna jingba mayai kaba pot kaya sijenadabana yaipaba oigani
이 머리다 싱리 나우리다 아와바 카라 마욕 나라바야이 잭신비요 라이사비 파캉 싱기 오이나디 마야이 오이나 파가니 타박 타우람 카야다 아예빠 아pan바 카라 마욕 나라바야이 아밤 뭉시기 람비다 아할라말 싱가 카라 닝아이 상가 나라바야이 타박 타우람기 오이나디 아자와상 싱나 짠가니 학장기 오이나디 꼭 머리 밑 머리 카라 소이 lay machu ahum hairam ahum langkai maton ahum hai manam nai ba ama laisang ama dakina ama yauna nopok onba laton da hapla kai pok nomita ibodo pakhang bada kachawo adongi ayet ba phatta ba punamak kopi gani ya awang mai kayasi pangde phatte awang mai kayasi yeknai ya awang mai kayasi asiba amasung atik akai mai kai su thoi chekshin bi awang mai kaida anauba thabak thauramgi chel thadaba phatte yumdagi thabak inkhangi lamlapna chathokpa matamda angauba machugi phi sorarel machugi phi setpa sijinnaba yamna kanaba oigani adongi sidaba mapu ibudo pakhangbabu matam pumnamakta cheta ningjau thongni jau yaipa ba oigani phattaba yetpa punamak kokani ya amuk hiyangai thagi kumbha rasigi matangda su mayam kari hairibano haibado khangminasida hiyangai tha asi yamna chawkhatpa kanaba tauruba thabakta daw yaganba mina lakchaba ngamdaba ichak iral lepsinba yumda lal changanba tha oina tawgadawri gari thauba isingda kumbha matamda khara cheksinbadi phagani asok apan thokpa yabagi akiba laiya lai padibi ama hairam ahum lairam ahum chak chadum ahum ngakha ahum dakina amaga latonda haplaga numidang lamlom ahum phangbada tanaba numita thado yai phagani ayetba kokani laisabi pakhang singi oinadi yamna phatte yeknabadi masing yamgani yeknaba singna thakpa langda thuba yabagi akiba laiya aronba yeknaba singdagi cheksinba phagani nungsi nungongi lambidasu yengba ngamdaba singdagi cheksinba phagani thabak thauramgi oinasu yamna phatte lepa kokpa namita mongba hanba ipada lapoi lapang chang thokpaga loinana hairam taret suna maira taret ka loinana kachawa kurumjawa ayetpa kokani phattaba kokani ya nongchup mai kayasi pangde phatte nongchup mai kayasi yeknai ya nongchup mai kayasi atik akai mai kay su thoi nongchup mai kayda mi laiba mioi singa ningai sangdana ba phatte kori gi khudop ama yet gi khudop khudyaida sijinba phagani yumdagi thabak inkhangi lamlapna chathokpa matamda angauba machugi phi hangampal machugi phi setpa sijinnaba yamna kanaba oigani adongi sidaba mapu ibungo mongba hanba ipabo pukning chetna ningjau thongni jau yaipa ba oigani ye adongi amuk aroiba oina hiyangai thagi mina rasigi matangda chu mayam khangminasido hiyangai tha asi awa ana kaya toina mayoknaba miga khatna chainaba thokanba apha apun nanganba tha oina taurabaya cheksinbiyo yumda lal thum lakpaga chatpana helaba yabagi akiba laiya chak chadum taret leipakna saba uchek ama nga ama mi ama hairam taret lairam taret phi amuba machet ama yot matek ama dakhina ama nongpok onba latonda haplaga thangja numita konthong wangmada makha mai kai olaga maira ahumga loinana thado u yaiphagani ayetpa kokani ya laisabi pakhang singi oinadi mayai oina phagadawri nupi nupagi oiba thodok wathok khara mayo thoklaba yai cheksillu thabak thauramgi o matangdadi yamna phai phamthol hapkatlaba yai achau wasang singna changadawri apam nungsigi matangdadi khara ningai sangdanaraba yai cheksillu hairam taret lairam taret langkhai maton taret
Dakina ama Maira Tari Yauna Ibudo Bakang Badakacho Yaipaba Waikani Adogi Awang Maikayasi Pangde Pate Awang Maikayasi Yaknaya Awang Maikayasi Asiba Amasum Ate Kakai Maikai Tutoi Tangja Namita Sanga Yuna Jingba Mayai Kaba Pot Takwa Sijinaba Pate Yumdagi Tabak Inkangi Lam Labna Tatokwa Matamda Hangowa Matugi P Sorarel Matugi P Setpa Sijinaba Yamna Kanaba Oigani Adongi Sidaba Mapu Ibudo Bakang Babu Tamoi Shengna Jetna Ningjo Tonijo Yaipagani Adongi Nasigi Woidadi Aigi video asi Matang Asida Loshinjarage Viewers Mayam Kwaipuna Magna Aigi video asi like, share, amasung subscribe to biyu. Asigumba Kangbada Yamna Kanaraba Mayam Amasu Lady Atay di Aigi Matangi video da Oina Mayam Amu Kaminara Sido Hayum si daba mapu Hung kuru si daba